şuraya yapacağım. Son kararım. Bu ne kadar içeride? En dipte. Ulaştık mı şu tahtaya? Ağır ya biraz atmaya. Böyle. Buradan da. Unutmuşum. Bakalım başarılı bir inşaat mı bilmiyorum. O bütün Bunu ilaç, her dakika antibiyotik çektim. hepsinin yerine geçiyormuş biliyor musun? Elmalı çay içseniz yeter diyor. Limon asidik olduğu için çayın içine atılmazmış normalde. Tabii ateş kendisi biraz hareket ediyor. Gidiyor buralara doğru ama sorunsuz yanıyor. Birazdan destekleyeceğim onu. Ben Elsa olayım. Bir tane de o kardan adamın adı neydi? Fiko muydu? Elimle alıyorum, ben yiyeceğim. Nasıl olmuş? Sucuk ekmek. Hiçbir farkı yok.